ASDC along pen riho kimi nangkeklang. Alangli kecheng ako ke, alangli APHLC alongsi do. APHLC along kedo ahut ke chingki mepik, lapen Sixth Schedule aron alam thanpik, lapen alangli anuttin aphan ta chingki chethan alam sitame mepik. Sitame alangli APHLC along pen kat pudokdok ahut, alangli haipik laso ahut. Anut anut aphan kangchek, anut anut aphan mane ke baitap, kethan ta kapachebohongji aphansi lapusonsi alangli riho nangkejokdun alangli abang, Tenzing Kramsa pu abang. Pini APHLC along pen kekat alangli ke, APHLC ke ruling party kali. Alangli Jonadhon Ingti Kathar alongsi alangli abang ke bike kehang. Election campaign aphan pu alangli bike nangdam pini pu alangli son Jonadhon Ingti Kathar aphan ka-demand alangli. Kosonsi demand thekji mati, kosonsi piji mati alangliphan. Kecheng ako pen le. Alangli kehang nangji aron ta ave lake. Nelitum ta methang atangka pensi nelitum ta campaign dam. Nangli kopilo lahai bike le kehang nangli. Oh, second hand poisa ta 6 lakh nangpini pusi alang ke, mane Rongkhang constituency aphan 6 lakh atangka nangpini pusi alang kipu. Alang abang ke APHLC atum ke tangka avedet, ruling party kali, alangli kehang ni adorkar ta ave alangli. Dei. Amat laso pipedet amat alang abang chitevar phit ya lo. Oh, alangli chitevar phitlo, alangli jo. Lapuson lo. Alangli ke J I Kathar na ketheng ta ho, Bikram Hanse aphan ta ketheng ta ho. Oh, agari theng rai rai dei ta ho, agari var rai rai dei ta ho. Jonadhon ma theng thorthor dei tong ho pu. Jonadhon Ingti Kathar aphan ta theng thorthor dei pusi alangli neliphan phone pen nangpu. Jo, amat ta nening chinhak lo, nangli lapuson ingtang ur jokchi kalite klemkledet non pusi alangliphan pu. Nangli nangklemdet non damji non pusi ne alangliphan pu. Tenzing Kramsa aphan. Lasi nangli ning kaheno ateng kali nelitum ke nening heno ne cheta. Jo, pini arni ta keklem kedam thir thipsi do, nemethang atangka pen sitame nelitum arjap thipsi do Tenzing Kramsa. Nangli Rongkhang along ASDC nangli matha pame tu ASDC along dam amat heno ra tangnak ra klui ra buklui ra nangchai be ding ko puke nangphere rin tum ta. Jo, lalo. Lalo jasemet per abang ke kedamtang arni abang ke Tenzing Kramsa. Alang abang ke, alang ke Kramsa mati dei, amat neli abang Ronghang mati. Amat Tenzing Kramsa abang ke kedamtang arni nelitum APHLC along vangve ako ko alanglisi, alangliphan ke leader pusi chekrong halabangso arni. Alangliphan nelisi poho ta arvak veklo lapen manpeng ta piveklo nelisi, manpeng pen ta pilo. Alangli tame nangchodeng pamelo lapen lam mesen lapen Sixth Schedule aron atangsi alangli tame kroilo halaso ahut nelitum aphan nangthan nangbojailo. Halaso ateng pen langdam pote monit mesensi nelitum tindamlo. Bonsitame laso monit abang mesen kali, henodak la. Jat non mane koson apui ho. Karbi akhei along kachesong-i pu abangsi alangli tangka abangsi langthurong. Konat ma tangka ke-ong muchot alingsi alangli kachingbedun-i pusi alangli mathalo. Lasi lapuson aron Mohet Timung sangho ta thanlo, alangliphan ma phone pensi call vekveklo, amuka ilitum asar ko-an ne itum Karbi akhei aphan kamatha keme keklem, ilitum aphan 30 crore mate sar aphan 30 crore pidet pen alangli khei aphan kamatha ajoine alangli chojordunde pu amonit aphansi kesapji kethengji agari theng-un rairai pu anta ningje haidet la. Lason amonit inut leader apun ma? Lasi lason amonit abang langdodun thekthedetlo nelitum APHLC along. Amatsi alangliphan abang ke kopulo aning henodak pu jok kachini, amatsi alangli abang non abang jasemet per abang ASDC atum alongsi alangli, ASDC atum along abangsi alangli dodunbom non abang ke. ASDC atum along abang dodun thuchit, haladak abang ke non abang APHLC aphan kalili kalanglang alam nang-ebok, nangkasorsadun. Aro non het jong nelitum party alam chipupe mo pen ta nelitum APHLC pu. Lason non het jong atum live dam ong ta nelitum chipupe. Non het jong along nangpudun ta alangli abang ke halahai khei kesung alam, trading license alam alang chinine pinsi. Lahai alam ni nangchinidunde pin abangsi non abang ke hala re-election aputhak tong lahai ahui alobo tong hala tangka kechodet tong lahai aputhaksi alangli mat an komen nangpilo. Lason chokche mati. Khei kesung along abang ke lapuson party alam vanve pin pen lapuson itum non live dobom ahut ta alangli abang ke kaita lason alamsi nangkarbok-ondun. Lasi nang-ot nangdur chelar tha pusi nelitum abang ke nangpu. Lapen nelitum lapuson nang la komen nangpidun pu pen nelitum ardi nangpidun pule nangli chitin thukok nang lata nelitum. Isi alam nelitum abang nangliphan abang nangkangnek thuchoilo. Anuttin dokan daru le dam sitame nangphan abang nangkangnek choi ong thu onglo, lasi nangli abang lason komen nangtokta kipita abang nangli nang-ot nangdur chelar chok noi pusi nangpachinilo. Ako alangli ta lapu le kethek rap ta alangli ta hemplang u bodi ko. Kali mante di. Alangli ta pini arni ke alang kachongdat nanglo kali mante di. Alangli hem pini arni ting dibo hop to ting hobor cham di ko alangli ta. Itum ason thek alangli ta. Lapu le alangli kethek o kere o pute alangli Sixth Schedule aron kachini pame kere pame pute. Alangli hem, alangli ta pini arni chongdat amjok pha nane koila vak amjok pha nane koila inghor amjok pha alangli ta kali mante. Di, alangli ta lasi labangso akeduk bok kelu-ong si alangli ta pini arni chongdat nangkok si tulon nangkoklo. Nang labang nangli, nang orang dur chinglar ha, Tenzing Kramsa. Nangli hem, alang Tenzing Kramsa hem ke, alangli hem ke, Satgong Rongkroi bodi. Rongkroi alangli hem ke. Khandajan. Oh, Khandajan. Khandajan alangli hem ke, alangli halaso arong along kabuk, halaso arong along kabuk kli thektik abang lo alangli. Lapen, nangphan abang netum nangpu o puta ingtungte, lapen itir itum ta chingki longver, chethan longver mati. Lasi nangli, nangphan abang ke, nangpu tot are puta netum nangpu ingtungte, sitame, nang sap ta nangkanghong ariding piklo nangphan abang. Nang Tenzing Kramsa aphan abang nangkanghong ariding piklo, nang ot nang dur asap chelar chebon, chelar chebon pu. Tuliram Ronghang kaheno ma pu. Ha nang mang heno thumu jot le kepulo ho. Tenzing. Alang, oh, heno heno thumu jot lo. Pudang, Tenzing aphan abang. Alangli itum along dotik. Sixth Schedule kitab nang arbak un tot, nang arbak un tan si alang abang ke Facebook along dak chipi kado gitu. Amat labangso a Sixth Schedule kitab abang ke alangli methor dut pusi itum karjulong. Lasi laso abang ke netum party pen ke nang ingsai vekji, labangso nangli constitution aphan karkan, bang hajar pulo constitution ke arkan kangtang, arkan un-e pu alam abang ko-an kachini atum dolo. Sitame nangli abang laso kitab pondet pen kopi apotsi me kethor dam dut nangji ma? Nangli constitution methor dut abang lo pulote nangli keme-o pu tong chitin ma, mate arnam pu tong chitin ma, mate kopilo nangli kechitin ke? Pi ajoine lo nangli constitution akitab me kethor nangji ke? Aro so lagi le nangli ponpedet non. Nangli ot ingtungte punon, ot ingtungtedet pute lagi nang voi phang-o. Alangli chinam ta ali bo. Oh. Itum party hoi pensi kepilo, a constituency aphansi itum epak pak pilo, Bikram Hanse sir hem pensi. Sitame alang abang ke pondet pen, la party dotik abang ke alangli porhelo. Porhe pensi neliphan ta nangthanlo, constitution along ko-an lo, ongsar a paragraph kedo jat pada alang nangthanlo. O mehai dak ke 20 a paragraph an do lapen a bad baki ke clause pini alam nangthanlo. Jen alang chinidet aphi kopi apot lonte me kethor nanglang ke. Labang lam voi nangpithek tha. Anke jongsi nangpithek thek pute nangliphan ke itum ke aron tang pen nang ingsai nangkokpo. Athema pirthe ke constitution jongsi ave pute det kechari ave chinilo ke. Lasi itum inglong aso lapen dak tribal area Sixth Schedule abang ke itum a constitution lo. Itum akitab, itum alo lo lake. Laso apotsi nangli abang ke lam me kethor dut abang ke henopiklo lapen nelitum sodak pen labang ke nang ingsaipo. Nangli photo ta do la Sixth Schedule kitab kedeng ahut ta lapen nangli Facebook along punon, WhatsApp along sita nang status achipi ke la kitab arbak tan pensi nangli kedo. Lasi nangli chepatu ne, nang ID tarlip di nelitum. Lasi lapuson la nelitum APHLC atum meeting dolo ba kopine a-live damlo pute, keme kechok dong ho pine abang nangli nangpudun thekthek kaita la ilitum aphan nangkasorsa, nangkasorsa. Nangsorsar bom pulote nangli ta konatsi kedo la cha chechini tha. Konat along le nangkarjap ke. Sixth Schedule alongsi nangli karjap bo. Mate sining angsong jar phoi tong nangli kedo ma? Mate nangliphan separate alongle do ma? Avelo ke. Sixth Schedule pulote itum ke dak an cholo, dak Karbi Anglong cholo. Te kopilo nangli ajat ningje tap ra ke. Lake le nang thengpi rong chehom ning ta dam, athengpi rong chehom ning ta, athengpi arong ke bang longle alongsi bang-i. Ba sining angsong jar ta nang arlisi sining angsong pen ta nang su nangji. Lasi nangli ma mo vangve alam ke hedi nangjok un-ve ari not. Kemesenji aphan pute nanglitum ta klem non. ASDC mesen punon, ASDC ahok kachesong punon, jat punon nangli ningje non. Sitame nelitum aphan la APHLC jongsi mei meeting kedo komatne abangphu jongsi live kedam, pine Facebook kedam lote aber nangtong unpo, kaita kechokche amuk kevangve tong. Re-election bidet the tong, ha kopine border alam dun thekthe tong pu. Hari itum ko-ansi klemklelang, ko-ansi itum kethan thelang te monit atum non kachinine atum dopiklang, jongsi si lapuson nangmandetlo, tahailo. Tame non ke monit atum rebomlo, chinibomlo, constitution pupi ahormu chinilo, lasi vangbomlo. Atumi dik het jongsi itum Karbi Rongsopi Bithung along sitame itum mass joining bang don pharo isi ra don thomkep ra pho itum adang teng-etlo. Lapuson nangli chichar dunde ma? Nangli inut kekroikre choilo, itum kekroi atum ke bang vangbomlo. Lasi chepaklang ri non. La Sixth Schedule kekroikre bang nangli chepaklang ri non. Nangli ta Sixth Schedule alongsi dolo, alongle alongsi nangli dolo. Labang chematha vek tu. Mo pen neli pulo lasi Sixth Schedule ke ta me thordut abang ke netum abang ke party hoi pen ke nang ingsai vek pu. Labang ke chini. Lalo, lapen ke laso aron abang ke dolang dei, nangphan nangpuning abang he Tenzing Kramsa. La alam abang nangpuning alam abang lalo, hala Angtong, itum asar, itum a APHLC along alam joi sarpo sar Angtong Ingti Kathar aphan nangli kaita puverti non amat ta nangli comment nangpidundun labang. Hala poisa cholap la han chojor chor poisa ta nangli cholap pu. Halason kipu ta do nangli. Kosonsi cholappo? Ilitum Angtong sar, anut anut aphan poisa churung ma? Inut keklem kedam mesen ajok kanghon kangjinso pensi lahai atangka tame pilo. Nangliphan ta lapuson chepaduk thek, nangli ta po-an khei kachinghon thek pulo tangte, nangliphan ta la-an sose tangka Karbi Anglong arat nangphan ta nangpipo. Sitame hala along abang nangchepatinun le ave. Nang kopilo lahai atangka nangli chepatinun nangpo. Bang ta dokoksi kanghon kangjinso khei aphan kachinghon khei nokbe puke hoksi alangphan ta kanghon kangjinso pensi inut sekai si hini vet ba ingkoi thomkep vet sitame han chojor chor abang bo sitame kopi ke ning kangsam pensi kipi pajirlo. Kopi pulote nangli la. Laso atangka pon nang nangmek kivi kejang onle nang lason alam karbok on tap karbok on phure kaike vang ma jo padap ma nangli laso alam aphuthak abang comment tok ret ke. Laso aphuthak abang ke chokche pusi netum abang nangpudunlo. Ko-an abang ke anokbe keklem kedam keme la-an kachinghonsi abang ta ning kangsam kedo pensi lason atangka poisa ta kepilo. Nang abang ke kali ta nangning keheno ateng chitin kok ma nang. Lasi nang jongsi mesen pute nangliphan ta lason dak tangka ke nangpipo rat ta. Ne tame avedet arnisi, si akevet le chelong tame arduli ba sekai si ke nangphan nangpipo. Sitame laso tangka ke chotap pu labang ta tokver rinoi pusi nangphan labangso live kevang along nangphan ta nangpupondetlo. Ako alangphan ke Facebook, WhatsApp along pu nang, social media along pusitame alang inutvet lason ke nang post bang. Di kali kali manda di. Kalang. La social media along kevang bang, Facebook along kevang bang, atum anta lason post de pinang nangli Tenzing Kramsa bang nang post bang prek nai nai lo nangli kaheno lok nangpudun noi kita kechokche pu lok nangpudun. Ante nangli vel ma kechok nai ante. Nangli vet kechok lo the, rat kechok lo the. Yo, labang nangli chematha pamitha Tenzing Kramsa. Nangli ning aklong ma chematha tha, nangpok ling time chematha tha nangli. Pan velo bo damni. Nangli tha. Nangjilang. Nangli isi Kramsa ta chokche thek angorle. Neli korte puson lo, isivet Kramsa lo. Sitame ne pui pu abang ke lalo. Isi alangphan kasorsa pu li, kero pu ta li, kelangselet pu ta li, jat ta kali sitame APHLC along dobom ahut abang ke chingki mepik, monit mesen, angthin mesen, aning mesen amonit. Sitame alangli abang ASDC along, kali aphrangsi alang, kali BJP le aphrangsi alang abang sok arjan alongsi kedun. Independent along dunlo, dundet pen alang abang ASDC along dunphitlo. ASDC along pen kedun pen ke comment meme henono alang lip chotlo. Komane mane a BJP atum abang ke nangpipe, a BJP atum alam voi nangpi abang ke alangli korte Tenzing Kramsa abangsi itum aphan lam voi nangpirong ti lasi hadak abang ke theklor alam lo. BJP nangvoi alam tame ASDC Tenzing Kramsa si nangvoipo. Congress lam voi nangpi abang ke ASDC Tenzing Kramsa si nangvoipo. BJP lam voi nangpi abang ke Tenzing ASDC Kramsa abangsi lam voi nangpipo. Lasi halatum abang ke ne pudam abang ke APHLC atum abang ke kethan kemung keduk kethak a-ot adur mesen. Lasi halaso APHLC along kemesen aning thin mesen along abang ke. Oh, latum na buji je. Amatsi alang ASDC damjui pen abang ke komatsi kaparepo lahai ke. Alanglitum abang ke arlo lo pen BJP atum pen link dopo. Congress pen link dopo. Lasi APHLC abhere pen ke belek aparty damlo lote, hala hi-i angthin si dokokpo. Madu le lapuson nangkipudun lote lake hi-i angthin pusi ne pudam. Alangli ne Tenzing Kramsa le hi-i angthin pu li. Sitame kechokche aphansi ne kipudam lapen alang comment nangkepi abang juno dak iti abangsi kipudam, neli phone pen ta pulo korte la-an an ke kipu tame juno ong ong lo. Athe kopisi kechokche do mati nang ta chinilo je APHLC atum kemang, APHLC atum keklem kedam ke nang ta chini pame. Angkur aphelong nang ta chini pame. Lasi nang abang la-an nang sorsa ong ong lo. Ne kachiningri thulo halaso abang ke. Nang nang sorsa ong ong lo, nang abang chepakom chetha athe rat atum ke nangphan me-o pu nangpu abang ave. Rat atum ke nangphan thek-olo pu nangpu abang ave. Nangphan ke ne APHLC an sorsa lo pulote anuttin ta nangkangton nangkangthi si comment along nangphan nangpibom ti. Lasi nang live noi mate jat noi comment abang pide si kemiji. Athe nangphan nangkangton nangkangthi ne ta nangchelangdun-edet pu alam si ne alangphan phone pen pulo. Sitame ne pudet pen ke arni ta plengple si ha Angtong aphan, ha Kursing ba ha JI aphan nang sorsa dundilo yo. Labang ne ta ning oilak lo labang ke. Lasi alang APHLC along dotik abang ke aning angthin mesen. Lalo. Lasi alang ASDC along damlo, angthin henodak lo. Adap angthin kopi tong vai jok ne labang chinidetlo, lason thakthak si Bithung along kedo halai amen ta chinidetlo. APHLC along dotik abang ke monit mepik lahenlo kachingki me Prodip Teron di. Prodip Teron Chilangso he. Alang mepik hala abang ke la APHLC meeting do pulote alangsi sa sui juni aphan ta gari bhara aphan ta alangsi kebarbar. Alangsi meeting organize di. Sitame BJP along damjui pen abang ke APHLC aphan ke office kepridun, meeting office kepridun, gunda, meeting pridun, mai ta gundagiri, mai ta plon jok ke yo. Heng kechok lapu hala hi-i daini aning dukchok lo lasi. APHLC pen abhere a-party ke, mene kopuma pu ho. Keme-o atum lilo hala ke. Non son re-election ajoine pen ke nangtum party jutkok ke ma pu ta nangpudun abang ta dolo. Lapen, lapen pulang. Do, lahai. Tenzing Kramsa abang ke Facebook online along vangve ta si kemelo nangli la Facebook online along vang tabar pen te comments meme hinono pidun tabar pen te nangli nangmethang asai chiklem rong chong dan nangpiso nangso chipangreng rong si kemeji pusi neli nangpuji nangliphan. Lasi labang la lapuson kaheno kaheno alam nangpudun tabar ke level nangli Facebook ta ot denot mobile ot tame na dam dam name sitame lahai toktap tokphru pe ar ar pen te arni kangthim angthim la live dam, Facebook dam tabar pen te nangli a level nangthang nangpok kerengji nanghem kemesenji aphan le lale nang chibor-i rong nangpiso nangso chipangreng rong nangsomar aphan nanglo chipathek rong lale bor-i rong na. Lam sem pini ni. Lapen alangphan ke hala constitution me thordut aphan ke labang ke a section mo itum sar aphan arjunang laso a section ateng pen alangliphan case tame ilitum pina lapen ingsai lonang. Kopi apotsi alang constitution me thordut ma labang ke alangli phovek po chere melo non pen. Thorvek ma thorvek ma alang lam klar pilo de choklo ke. Oh. Thor ma thorthe, thor non thorthe no sitame, ponvek lapu constitution akitap abang ke Sixth Schedule kitap nangpivek nangpo, nangpaklangvek nangpo. Lalo. Nangpi-ik the pule alang thordunlo, alang methang ma chiningjeveklo mati. Nelitum le lapuson alam kapinchak tap pu dak kalilo. Alangli methang masi me thordut pu nangthanveklo. Laso me thordut apot ke itum asar aphan mur arjunang. Alang koson ma keklem kedam ning, kopi aron pensi kangsai ning abang ke a section dui mati. Lapensi ingsai nangkokpo, Tenzing Kramsa, chibuji chetno dei. Lapen lo, lapen penang an arat atum abang pulo. APHLC atum ke autonomous state, autonomous state kapalongledetji aphansi la Sixth Schedule abang pangtang arai. Sixth Schedule le kethemunak pute, London, America, Modi si cherai re pule pu kaningje abang kado. Lason alongsi alangli kechelangdun ajoksi la-an aningje haidetlo. Lasi Sixth Schedule ke isi longlelo. Ante longso arlo le itum hem kimke te konatsi ilitum kedopo. Lapu linglangpang along itum hem kimek theman titi. Isi hemprek kimi pulo tangte, isi longle phelang longle piti thirklong ning. Laso apotsi ilitum hemprek tame chubuche chikim thegi. Lalo. Ahok lo lake, arong le thordak. Non ke nang api apo thordak apotsi nang kachelangdun abangphu atum thordak apotsi di nang ta thordak lo Tenzing Kramsa. Kali mante. Thor pe kano na. Kethor pangvik, kethor kehu si pangvik kung lo la. Kethor, kethik, kehu si pangvik. Nakit dok pu ya bang hotel lo. Lasi hala arong le thordak lo te, athe le thordak pu abang ke jongdak me jokson be ha, Sixth Schedule jongsi ingtang pulote America, Asa ha Modi ta chingpo pu ningje thekdetlo, lapen hala Daniel Teron ta Sixth Schedule go back pulote. So, thaksi Tenzing ta dunjuilo, amatsi alang abang ta kitap thordunlo ne, thordunlo ne, lapen sitame alang sorsa dunrelo. Ako adi, Facebook along abang sar an ke di or Karbi Anglong abang ta Tenzing alam melo juno nai nailo. Lake ne pudai Tenzing Kramsa alangli ASDC alongsi klembom. Alangli helo lam kejuno nai nailo. Alangli helo message ta kaheno nai nailo. Alangli helo nangko post ta kaheno nai nailo. Pudam ne ke. BJP along kedobom ta lapuson ke nangtok-un-e. La Tenzing Kramsa ASDC along dobom abangphu. Alangli helo, mane Karbi Anglong abang kaheno nailo yo, mi non ko kini. Thekdaklo, la, la, last. La, last lang de, thalang ho. To, to, to. Si, chi, nang so di. Due kangnek dolo amonit si di, kajinso thu an le di. Sitame, netum aphan kopilo nangmatha ma nangmepik si netum lo ma, netum ta nening henodak de BJP along an, aphoi tin netum PS a president secretary man tangka pen nangbai alongsi dunlap he. Neliphan 5 lakh. Oh, la-an 5 lakh. La-an 5 lakh he. Sitame khei reng nangji, khei rengdok rengni do nangji aphansi itum tangka pen chiorje si. Itum khei kachesong along arjap thiplo komatne. Kopi apotsi nang abangke a-ot-e abangsi kesui dunpeng ma ko. Nangjinso thu melu. Dorson aphan ma komatsi nangphan nangbai mate ahok he alam mate. Dorson. Daini angthin nangphan nangthap thor abang la abang Dorson nangjinso thulu. Dorson Ingti aphan abangke, hala aphan ke CM ke, poisa pensi kevarthu an hala aphan ke, yo, lapu-an yo poisa nang teror si, poisa peng pensi kevarthu. Aja thok tum chulang anta ilang yo. Poisa kedeng un-e pata aja thok tum chulang hala aphan ke. Jo, lahai abang nangliphan ke nangkenam abang avedet pon to nangli son cheplang ta pore ma. Kalang po. Lapu-an se pulo tangte nangli Bithung constituency ang yo nangliphan ta Tuliram nangnam tahai. Yo, lapuson nangpusulo nangli Rongkhang dode ano. Rongkhang e Longbison Bey ke komjuri yo polo. Oh, komjuri yo. Lalo, jasemet bet non het jong netum non live dambom along alangli non do nanglangdunbom ne mate koson ne. Robinson. Robinson Teron. Alangli comment nangpidunlo netum aphan nanglitum ta matha pame nangpo Karbi longri lapen khei aphan pulo lasi netum ta mathalo, kedamtang khei aphan jongsi chemathathe pulo tangte, nelitum tame tangka nangkepi ahut nang, na tangka nangthontan nangthontan si netum neman nepeng pen tame chijordundet pu. Sitame khei longri aphan matha pamepo pu ajoine si nelitum tame lahai eman peng abang chijordundetlo lapen khei aphan arjap thiplo. Lapen lapuson a-comment, lapuson alam nangli nangkarjudun apot ta ning arongpiklo, nangli tame boche me sonse me kai dingpi atum khei kachesong longle arjap rak pen na. Yo, lapu-an lo netum aphan kiri ke, MAC election neli ke Bithung constituency mati. Neli hem ke ladak Dongkamukam ward number 3 alongsi do. Neli kedo ke. Yo, neliphan ke jirlo phirlo yo laso, MAC election aphrang ahut nangkiri, ra Karbi Anglong arat atum nanglangbom tame. MAC election ahut, MAC election ahut nangkiri ke. Arong dopik neliphan nangkiri ke. Jirlo phirlo pen nangkiri. Arnivang tangka pen nangkebai jo. Lapuson jo. Nelitum labangso, BJP aphan ining dokde khei aphan kachesong si ajoine BJP atum, lapuson ajoine si nelitum kroide tangka tari-e nelitum ke tangka ke choklem te longji, chongdar te tangka ke longji jo ka ili jakong dolang ok ok ving tangkring lang jo lapuson jo, sose thangthe pulo tangte tangka ke kaike longthek, pokreng bong ke kaike ta choklem thek kali man tadi. Lasi nelitum ke, Karbi Anglong arat kedon atum sitame nanglang-un tame nelitum ke tangka aphan lokle, jongjong pok aphan lokle nelitum, kam keklem kali. Nelitum aphan jo pangthang pangthang BJP atum nangkiri. Jo lapuson BJP leader atum kaike ta nangkiri. Tuliram mane ponji aphan kaike kaike ta lo yo. Yo lakh pho pen ta nangbailo neliphan ta. Jo neli abang bihek pusitame neli abang ke Bithung constituency along abang ke AGS arpu si klem chot anat. Lapu alangli ke, PS along president chot anat. Laphan pusitame 1.5 lakh pen jo kenam. Chinilo bo. Hala Dorson Ingti aphan abang ke, tangka pensi kevar, ko-an tangka pen ni apu, ari kepho pensi tangka peng pensi kevar jo, aning alongsi kevar. La, la. Lapuson jo. Lapuson netum tame karchak un-e ajoine ke netum arongpi. Netum aphan nangkejapon mesen ajoksi netum ta la me mesen lo. Netum asar Bikram Hanse aphan ta alangliphan tame 30 crore pen alangli deng un thekthedetlo. Alangli netum aphan chinghoi ajoine. Lason thaksi netum aphan ta lapuson tangka pen nangnam abang ke nelitum tame nepiso ansose ekai dingpi keme nang aphansi netum aphan chijor un thekthedetlo.